Hello, good evening. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng bazar thangna nai tonglaio, bai bai kwnwi sarigo to tabuk sarigo. Phungo bazar thangna tongma se, doi sijaya wngwi bazar thangmalaiya wng tonglaio chwng hwnkhe 11ta hai wng thangkha, kamrok paite bachaya koi hwnkhe bo thangliya ta phungo tabuk sarigo bazar thangna nai tonglaio. Chini nogo kunu phano hati kwrwi kha hwnkhe ba. Je milok thaisa tongmani aboni din songwi rwkha, milok songwi yaui thokya khai mui milok mui borok khai. Bai khe tala rwi tongo, bazar thang phailaigena hwnkhe tei bithi rok bo paijaknai mama songni bithi. Ang o swkango thangnai vlog o nai sai mankha na mama song phainai hin saya de ba hwnkhe borok phaikha. Aphuru khe ang vlog khailiya ta phai phano borok bo manwi rok paina nakhora thang tong khe borok no logi rwma tong hwnkhe. Aphuru khe ang vlog khai maliya. Hwnkhe teibo khailiya ta pailiya hai wng tongkha hwnkhe ba. Bai hwnkhe ta tala rok rwi tong. Ang gandi phai se kok ma sapai sio. Light o jaga simi se light kisa thik wng tongo phano hani khe phlik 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 khai wng tongo. Bisingni light sini tube ta phano swlaijak ya kho. Tei se phaiya kho hwnkhe electrician. Eko bag nai phikya bo. Hating ni legera tabuk chwng tha. Hwnkhe naigera ta tam tam paijak o sini rok manwi kwbangma paijak tongo. Ani cream karam kwrwi khe lotion se mwkhango phulwi ma naisio. Ang phuluk Vaseline lotion bahai wng tongkha. Mwkho cream se togwi naisukha, togwi se phaliya o soi cream paina paina hwnmani paijak ya. Himtha, wngkhe thang phaigena chwng bazaro. Laijak khairokhe. Are. O tala rwno bo markhang kosto bo. Doi thangya ta kwrak wngwi tongo. Twi bo rwjak kes kes no ha twi ok phaiklong thaisinai thaising goromani. Thangwi tonglaikha, wngkhe phailaikha. Gari aswk jamya tini. Tei kwchangma bo kok wngma hai wngkha la tabuk ba tesa. Aswk kwchangliya aram nang tong. Phataro aram nang tong tabuk. Aswk kwchangya wngwi thanda thanda hai wngwi ta. Himwi beraina rok aram se. Aram nangwi himwi beraina rok tabuk. Yak romwi him tonglai chwng. Jono se yak pakuk lai. Sogwi nai kha bazaro. Ase rini dukan tamo den ta. Iko le rini dukan. Hingke? Sweater rok. Oh, sweater rok. Tamo rini dukan nai tongo. Hati tam ban nai gana. Phone phone se sana bujing ang bazar phai hingke tam painai paiya se saimaya hing thango. Jotono chana bujingya hai. Swkang bithi rok pai phigin. Bithi rok paiya koi thang sinai bazaro. Pai bai khe cream. Tax manchu cream. Dugana hapgana. Tamjor mwtai talang lai era. Shampoo rok twlang gana, shampoo rok kwrwi khe sini. Thampui bithi rok, shampoo rok. Koto se man phaisio cream. Chikon tik kwrwi. Lotion rok kwrwi ma tongmani mwkhango. Tin si cream ma phulnai kha. Dogano habwi se chwng bazar thang sinai. Oro tei dogano hapnang ya jat. Pai bai khe dogano. Takha bazaro hati wngwi thangmangkha. Pala maya wngo ang bazar phaikha tamo kwtang painai rok. Horwa. Gangla pain thangkha, gangla pain kubo. 530. Horwa rok. Chikon na chikon. Ani tam to ani tam sana sung tongo ang te pala maya tam painai. Hajri. Berang bwtwi thogano. Amlai. O borai. Borai thok thok. Laiphang paito hayo ang kaisa. Chop pai tongo. Ha? Bora sana bora. Che akon phunang. O borok tong bin ro. Tok tik tong la ha. Borok sing ko omo kha tong abo na abo abo na abo. Tam chanai semiya. Tam chan se payo kho bo. Tam pai nai sino. Chayang. Ang kun ban char muchungya. 30 taka sok. Bwsta nan sino. Oboni dukan kotor tei kwrwi. Tam jani dukan kotor kotor naitugo. Paibai khe nogo thang tong khili suka na hani ko bag. Ani yago bo. Biscuit rok man thang tong mala naigana ta. Dry cake da. Nari da. Bag khilik suka handa. Bag, ani yago se phai suka bag kaisa tubui san se. Nogo thang sinai. Nogo thanglai sinai sing tabuk. O, manwi painai man dukano biscuit rok. Kwrwi ah jaga, mani bakery hinta. Dukan khulogya tei kaisa. Nogo thangwi kok salai. Sok phaikha nogo. Hanji bag berai ma rw phaigra su hilik mani o bag hilik suka thok rok tong bwla o jaga o ang bagwi. Yo ang khe komla tak phaiti komla paiti hai mani ang yakha komla rok o borok tan rok khe bini bo hilik ani hilik ka. Yango naitong hui bini chop kepek thangjak ka bo. Chop da. Phantok rok mwkhang kun phan nukjakya ang tam paini hanji paiti hayo. Kari bai namo. Iko tam tam paitwi hai, kunju paitwi hai, o rang simi sa haini baio burung burung. Iko oro khe chini, shampoo paikha, chini paikha, dud kaisa paikha, aswk no hwnkhe tei thok. Mwkhwtwng khe kunju tma buya, gangla, kopi, hwnkhe tei laiphang simi se mambo. Chajaknai hamo haini chajaknai cake bai, iko omtwi hai kha. Hwnkhe tei oro khe cream. O omo khe baini aplem jotton pai. Tei phantok kaisa aswk mambo, mwkhwtwng ek, dui, tin, charta prokar se mwkhwtwng kom khe komla paitwi hai mani. Vitamin kwrwi khe hani komla paitwi hai bwsai maliya dam dam mar kang. Tin ali 100 taka thayo na. Ali 40 taka san tongmani tin ali 100 taka rohordi hinwi sakha ta. Piyaj moso rok to nangya, pai nangya. O alu bo haino kwbangma pai kwlang thang ama. Tei sok bai na amtwi chabai glak chwng. Thampui bithi rok paikha ta. Phantok bwtwi laiphang gudok, kopi mui, gangla bazar. Gangla bazar bai gudok sai manna. Bwtwi bo sai mantha gangla. Naigana tam tam chajak. Aswkno. Aswk pai phailaio tei kun pai aswk. Komla se bahai je nwngo. Tira twi twiya. Chai naigana thaisa. O nok kotor khe light kwrwi ni bejal wng tong ha. Aram nangya wngwi ah jaga o. Haino mwrwi mwrwi hai wngwi ri subui sansa aram nangya wng tong ha. Ang ri subui tongo ta blouse rok subui tongo. Yang rang paijagwi dukhu nangjak tong. Mami rang kwlangmani kwrwi kha. Mami bono cream narwk de online order khaijak ta cream narwk rang kwlangmani rang biyang se kwbai thangjak kwtwi paijagwi. Kwmaya. Bulung khana nwng no mistake wng khana. Rang ni sai miliya. Mistake wng khana bono abo tonwi. Amon, amon ma sahogani ama rang kwrwi kha ani. Ama rang kwrwi kha ani. Komla sai nai gana bahai tira twi. Kisa twi thotok hai ma tongmano bo. Twi thotok nai to heman. Sakha saiman sinai tira twi tiya. Kaisa twi sa. Twi na. Om hai komla twi se bukun mili mili. Waisa pura ama pai kwlang thangmani. Chabai kha ta tei thaisa tong kha bo tei chajak liya. Tangwi jano chajak yang thangkha. Chai ni gana tabuk bahai. Hello, good morning. Good morning. Tini hwnkha hwnkhe laiphang mui songna nai tonglai tabuk bachaui yakui. Tiffin rok khai paikha bachaui yakui bai. Mui hwnkha hwnkhe tini tamo songnai, laiphang tu hinmani ang laiphang budok chana wng tongkha. Ambai laiphang songnai wng tong. Miya khorok koto chwng bazar thang tongmani. Khorok to mamui songna nai kha chwng. Hwnkhe songliya miya mui borok songma tongo ang to. Tamo songmo bai? Milok na? Milok mui borok songma tongo miya hwnkhe ambai chwng mai chalai khe miya hwnkha hwnkhe. Ang bagwi miya khe mui songliya ta tini khe laiphang budok ang bai miya hamjagwi tongo. Ta laiphang chanani rwng hwnkha hwnkhe tahani ano sawi miya dang tuk hai khe laiphang rok paitwi hai hamjagwi tongo. Omo se 20 taka paima ta hai laiphang rok se. Ako joto se paisa no nukhe yango ba. Parang ta hai khe mo ang chana muchung kha hwnkha hwnkhe hwnwi. Hwnkhe tong miya swngmani ang tam tam paitwi kha swngmani ta bo laiphang rok paitwi hai khe ang swngmani. Bai laiphang phugwi tong, bo tini manwi phi maliya bo. Nwng manwi phi sitini song, tini khe ang manwi phi sinai bo mui song sini de, ang ya kha mui song kha bo miya manwi mo ba. Ba. Yasku rok narwgwi se maliya na gade manwi mo huane. Yasku rok khain kagwi tongwi suani bara bara wng thangwi jotono. Yang laiphang phugwi tong, phuk tokya. Ang phuk tokya tong sa. Chera chera. Chere chere hinda. Phantok bo bwsa bwsa paitwi haio chwng. Chaya sa thotogo phantok. Ekdom. Chikon chikon. 30 taka obo se. Ang tiri phantok chikon chikon no phan bai chwng. Thogo no amhai phantok chikon chikon berem bwtwi. Tei hukni phantok no pai pai. Hukni abo khe uskang se pai hwnkhe ba kaliya ta. Moso se nahila sogwi tongbai khe. Kwbangma khe pai hwnkhe ba. Bisi ma rwnai saio bono moso. Je kosok kosok. Ang laiphang khugwi tongo. Moso sok. गलत शब्द ले लिया रे मैंने। Tamo wngkha ba? Biko naigana? Chakhang tini mamui songa naliya. Kos dongbai khe yago jotono. Alu, alu chikon chikon. Tamjani aswk kwbangma alu pai kwlang thangkha. Ura thaisa aswk kwlang thangkha haino. Tubukhana 5 kg swk. Hai phano bura bwla. Aswk de alu kisa se. 20 takani laiphang aswk chwngo kosom nang tongo anjani kosma ya da. Aswk chwngo ambai hwnjakya khe tai sao hwnjak sinai se hwnjaya khe na. Kisa bwswk moso rw yogan le wngkha. Tang bwswk khunju bono. Apanta muitira bangba kisa se. Huha huha hinwi sakha. Ombani huha huha mangano. Taban bari ri mani hwnani. Kos laiphang kos nari. Hugari obono. Kole. Ayang tu hakya. Sibiri sidi. Mui kotok tongkha. Waisa phuru ang ta house swkango thampui bithi ko jaga ta o jaga sogwi amtwi khe manwi hui tongo. Sut khamwi thangkha ta hwna, hai se ma rwkliya. Mwnam bahai phai tongkha. Tabuk mai songwi rwkha hwnkhe kam paikha. Mui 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 gurok kha. Chwng ek potan bisi mai se miya. Omo jora ode cake hai khe hai khe raisa lai bwsang. Mai le kusung togo. Chini yang ni lo mui chir ka. Sa sa. Bro. Ko. Ya. Oh, hai. Bro saka bang no. Hai, ano mui sung thang, ano mui siro. Nono mui sung thang an saka ba. Ano dili phunga basa dro ba saya. Mui sung thang ba na. He. Hei, imang nuk khna. Imang nuk khna ta. Hai, intre khibir kata ish magaran intre. Nungno motom ni sunya ya. Suli ya ta, sungka sungka na. Khibir ka. Je khui tongo ne, ang suri na na, hai ni na. Hai, ang khel khaina jike, sejak na tong ta. Ang nai su. Made. Tama, ang bai. Nung se kobor. Nung bai de, borok tong tong. Twi hui riya hinkhe, kre kre karwi songmani da. Wngkha, paikha kam. Mui mukhe paikha tabuk. O laiphang jeta masa kosom kano. Nala kosom. Nala kosom. Laiphang. Mui kosom songani kemi singsa sana song songla. Nini ya ta phana. Thok khe song. Nai da. Thok khe pai. Kosmang to kosmang. Mui le motom bahai kha tong hai to. Tabuk ni muni ang songmani. Hingke ang khe tabuk ri suna sungnai. Hingke tam ri subui tong hingke next part video nungnai aphuru ang ri subang phunuknai jotono. Tam tam ri subui tong, blouse subui tong. Tabuk khe muai mui rok sungbai ako bai mung hwnkhe ri sungno nasuk khe se chwng ani ri burujan paina se miya ani khe kisa raya ko ang paina se sugui tong tabuk. Hwnkhe abo subai hwnkhe se para thangani. Hwnkhe tabuk time kwrwi hino tei koi ek din se yago time manbai subai subai ang amo walai tong tabuk.